Hey, welcome back to my channel. Di video kali ini, aku akan memberikan tutorial bagaimana cara membuat Instagram story musik seperti ini. Nah, kita langsung saja ke tutorialnya. Pertama kali, aplikasi yang kita gunakan adalah Joox. Nah, di Joox ini kita hanya memerlukan lirik lagunya saja. Contohnya, aku putar lagu ini. Nah, kita akan mengambil bagian liriknya saja. Oke, setelah itu aplikasi yang kita perlukan adalah aplikasi musik bawaan HP kalian. Terserah kalian mau pakai aplikasi bawaan ataupun aplikasi musik lainnya. Nah, di sini kita hanya membutuhkan durasi lagunya saja. Nah, selanjutnya kita pergi ke PixArt untuk membuat judul lagunya ataupun caption. Langsung saja buat project baru dengan latar transparan. Kalian pergi ke teks. Nah, kamu ketikkan judul lagunya. Di sini kalian terserah mau pakai font yang mana saja. Kalian juga bisa tambahkan stiker kalau mau. Jika sudah, silakan simpan. Oke, kita ke pengeditan. Buka aplikasi KineMaster. Nah, di sini pilih ukuran yang 9:16. Karena untuk Instagram story. Kemudian masukkan backgroundnya dengan pilih media dan pilih foto backgroundnya. Lalu pilih layer dan media. Nah, kalian masukkan hasil rekaman Joox tadi. Nah, di sini kalian potong videonya sampai di lirik lagunya. Setelah itu, kalian crop bagian liriknya saja. Lalu kalian pilih color filter dan ubah menjadi hitam putih. Kemudian pilih blending. Dan kalian pilih yang screen. Nah, di sini masih ada putih-putihnya. Cara menghilangkannya adalah kalian pilih color adjustment. Di sini kalian atur hingga putih-putihnya hilang. Jika sudah, kalian posisikan di atas seperti ini. Nah, untuk yang bagian durasi lagunya, sama caranya dengan yang tadi.
Jika sudah, masukkan teks yang diedit tadi. Dan letakkan di tengah seperti ini. Jangan lupa panjangkan durasi fotonya. Jika sudah, langsung ekspor saja. Dan hasilnya akan seperti ini. Keren kan? Kalian bisa langsung tambahkan di Instagram story kalian ataupun story WhatsApp kalian. Oke, segitu saja video kali ini. Semoga bermanfaat untuk kalian. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Saya Indra, ciao.